Esta noche te invito a un viaje suave y tranquilo. Un cuento nacido junto al mar, donde la lluvia y la calma del océano se mezclan con los recuerdos de un faro olvidado. Cierra los ojos, escucha mi voz y deja que el sueño te acompañe lentamente. El barco se alejaba lentamente del puerto y yo observaba cómo las luces de la ciudad se desvanecían hasta volverse apenas un resplandor distante. El aire tenía ese aroma salado que solo el mar abierto sabe guardar. Y en mi pecho había una mezcla de incertidumbre y calma. Había aceptado la herencia de un viejo faro en una isla casi olvidada. Un lugar del que apenas había escuchado historias de pescadores. Decían que era un sitio silencioso, donde el tiempo parecía detenerse y donde las noches eran tan profundas que uno podía escuchar hasta el latido del propio corazón. La travesía fue breve, pero lo suficiente para que el oleaje marcara un ritmo lento, como una canción antigua que me acompañaba. El cielo se iba oscureciendo poco a poco, y las primeras estrellas se asomaban tímidas en la distancia, cuando finalmente la silueta del faro apareció, recortada contra el horizonte. Tuve la sensación de que no me dirigía a un lugar desconocido, sino a un refugio que me esperaba desde siempre. Al pisar la isla, mis pasos resonaron sobre las piedras húmedas de la orilla. Todo estaba impregnado de ese silencio especial que solo se encuentra en la naturaleza intacta. No había motores, ni voces, ni prisas. Solo el crujir suave de las olas al morir en la playa y el canto lejano de alguna gaviota nocturna. El faro se erguía frente a mí, alto, solitario, con la pintura desgastada por el viento y la sal. Sus paredes guardaban cicatrices de tormentas pasadas, pero había en él una dignidad silenciosa, como si todavía mantuviera un propósito secreto. Subí los primeros escalones de la entrada y sentí el frío de la piedra bajo mis manos. Era como estrechar la mano de un viejo guardián que me daba la bienvenida. Al abrir la puerta, un olor a madera húmeda y hierro oxidado me envolvió. Dentro, el eco multiplicaba cada movimiento, como si las paredes quisieran recordarme que no estaba solo, que aquel faro había guardado historias mucho antes de mi llegada. Me detuve en el centro de la sala, cerré los ojos y respiré profundamente. Y en ese instante comprendí que no había venido a la isla solo por herencia. Había llegado allí para encontrar descanso. El barco se alejaba lentamente del puerto y yo observaba cómo las luces de la ciudad se desvanecían hasta volverse apenas un resplandor distante. El aire tenía ese aroma salado que solo el mar abierto sabe guardar. Y en mi pecho había una mezcla de incertidumbre y calma. Había aceptado la herencia de un viejo faro en una isla casi olvidada. Un lugar del que apenas había escuchado historias de pescadores. Decían que era un sitio silencioso, donde el tiempo parecía detenerse y donde las noches eran tan profundas que uno podía escuchar hasta el latido del propio corazón. La travesía fue breve, pero lo suficiente
para que el oleaje marcara un ritmo lento, como una canción antigua que me acompañaba. El cielo se iba oscureciendo poco a poco, y las primeras estrellas se asomaban tímidas en la distancia, cuando finalmente la silueta del faro apareció, recortada contra el horizonte. Tuve la sensación de que no me dirigía a un lugar desconocido, sino a un refugio que me esperaba desde siempre. Al pisar la isla, mis pasos resonaron sobre las piedras húmedas de la orilla. Todo estaba impregnado de ese silencio especial que solo se encuentra en la naturaleza intacta. No había motores, ni voces, ni prisas. Solo el crujir suave de las olas al morir en la playa y el canto lejano de alguna gaviota nocturna. El faro se erguía frente a mí, alto, solitario, con la pintura desgastada por el viento y la sal. Sus paredes guardaban cicatrices de tormentas pasadas, pero había en él una dignidad silenciosa, como si todavía mantuviera un propósito secreto. Subí los primeros escalones de la entrada y sentí el frío de la piedra bajo mis manos. Era como estrechar la mano de un viejo guardián que me daba la bienvenida. Al abrir la puerta, un olor a madera húmeda y hierro oxidado me envolvió. Dentro, el eco multiplicaba cada movimiento, como si las paredes quisieran recordarme que no estaba solo, que aquel faro había guardado historias mucho antes de mi llegada. Me detuve en el centro de la sala, cerré los ojos y respiré profundamente. Y en ese instante comprendí que no había venido a la isla solo por herencia. Había llegado allí para encontrar descanso. La lluvia había cesado al amanecer, dejando tras de sí un silencio nuevo, fresco, como si la isla hubiera despertado. Renovada, caminé hasta lo alto del faro siguiendo la escalera en espiral, cuyos peldaños resonaban bajo mis pasos como notas en una melodía antigua. Cada vuelta de la escalera me acercaba más a la linterna, a ese corazón de cristal que durante décadas había iluminado las noches del mar. Al llegar, empujé la pesada puerta metálica y el aire húmedo me acarició el rostro. El espacio era amplio y circular, dominado por la enorme lámpara en el centro, rodeada de ventanales que mostraban el horizonte en todas direcciones. El vidrio estaba cubierto por un velo de polvo y sal, pero aún así dejaba pasar la claridad de la mañana. Me acerqué lentamente, como si no quisiera perturbar la quietud del lugar. Apoyé la mano sobre el interruptor y por un instante dudé. Encender esa luz era más que un simple gesto. Era continuar una tradición, asumir la responsabilidad de dar señal a navegantes invisibles que confiaban en el resplandor del faro. Respiré hondo y finalmente lo accioné. Un zumbido suave recorrió la sala y de pronto la linterna despertó. El cristal se iluminó con una claridad cálida que atravesó las ventanas, extendiéndose hacia el mar como un abrazo. El resplandor giraba lentamente, enviando su mensaje de calma a cada rincón del horizonte. Me quedé en silencio, hipnotizado por el movimiento constante, como si el faro estuviera respirando conmigo. Observé cómo la luz
se proyectaba sobre las olas, que todavía guardaban el ritmo de la lluvia nocturna. Era como si el mar mismo respondiera al llamado, reflejando destellos que brillaban y desaparecían en la distancia. Sentí entonces que no solo estaba encendiendo una lámpara, sino también una parte dormida dentro de mí. Ese resplandor, girando pacientemente sobre la oscuridad, parecía recordarme algo esencial. Incluso en las noches más densas, basta una chispa de claridad para guiar el camino. El faro no era solo un edificio, era un símbolo de esperanza, un guardián silencioso que iluminaba tanto afuera como dentro de quien lo contemplara. Me quedé allí largo rato, sin moverme, escuchando el murmullo del viento y siguiendo con los ojos el giro lento de la linterna. Y por primera vez en mucho tiempo comprendí lo que significaba sentirse en paz. La luz del faro seguía girando con paciencia infinita, y yo, sentado junto a una de las ventanas, me dejé envolver por aquella serenidad. El resplandor se deslizaba por las paredes como un reloj silencioso, marcando un tiempo distinto, más lento, más humano. Fue entonces cuando los recuerdos comenzaron a llegar, como olas suaves que regresan una y otra vez a la orilla. Vi en mi mente escenas de la ciudad que había dejado atrás. Las calles iluminadas por faroles eléctricos, el ruido constante de Tequirena, los coches, las prisas de la gente que nunca se detenía a escuchar. Recordé también los rostros conocidos, algunos llenos de afecto, otros cargados de ausencias. En otro momento, aquellas imágenes habrían despertado en mí una sensación de nostalgia amarga. Pero allí, en la isla, los recuerdos no dolían. Se transformaban en algo distinto, como si la lluvia de la noche los hubiera lavado y devuelto en forma de calma. Pensé en mi infancia, en los veranos pasados junto al mar, cuando todo era descubrimiento y juego. Escuché, casi como un eco, la voz de mi madre llamándome desde la orilla, y el calor del sol en mi piel volvió a hacerse presente por un instante. Me sonreí sin darme cuenta, comprendiendo que la memoria, cuando se mira desde la tranquilidad, puede convertirse en un refugio. El faro parecía escuchar conmigo cada crujido de la madera, cada silbido del viento a través de las rendijas. Era como una respuesta suave a lo que mi corazón recordaba. Ya no me sentía prisionero de mi pasado, ni perseguido por la prisa del futuro. Allí, todo se reducía a un presente sereno, iluminado por la linterna que giraba sin cansancio. Me recosté sobre el suelo frío, dejando que mis pensamientos fluyeran como corrientes marinas. Y comprendí que la calma no se encuentra huyendo de los recuerdos, sino aceptándolos como parte del viaje. Como las olas que vienen y van, ellos también regresan, pero no para herir, sino para recordarnos que seguimos aquí, respirando, viviendo. En la soledad del faro, mis memorias se convirtieron en compañía, y por primera vez en mucho tiempo, agradecí todo lo vivido. La última noche de esa primera semana en la isla llegó envuelta en un cielo despejado.
El mar reflejaba la luna llena como un espejo inmenso, y el aire estaba tan quieto que parecía contener la respiración del mundo. Subí, una vez más, hasta Tishetsets, lo alto del faro, llevado por el deseo de contemplar aquella calma desde el corazón mismo de la luz. Encendí la linterna y observé cómo su resplandor se extendía por el horizonte, girando con la paciencia de quien no tiene prisa. En ese instante comprendí que el faro no era solo una construcción de piedra y hierro. Era un testigo eterno, un guardián silencioso que existía para recordar a cada viajero que, aunque la oscuridad parezca infinita, siempre hay una señal que guía. Me apoyé contra el cristal y dejé que el reflejo de la luz bañara mi rostro. Pensé en los marineros que alguna vez habían confiado en ese destello para regresar a casa, en las noches de tormenta en las que la linterna había sido la única promesa de tierra firme, y comprendí que, de alguna manera, yo también era uno de esos navegantes, perdido en mi propia travesía interior. El faro brillaba no solo hacia afuera, sino también dentro de mí. Me enseñaba a aceptar el silencio, a recibir los recuerdos con gratitud y a descansar en la certeza de que la vida no siempre necesita respuestas rápidas. A veces basta con encender una luz y dejar que ilumine lo que el camino quiera mostrar. Me quedé allí hasta que los párpados se me cerraban por el peso del sueño. El murmullo del mar se mezclaba con el giro constante de la linterna, y en mí interior nació una certeza suave. Había encontrado mi refugio. El faro ya no era solo un legado de familia, era mi propio símbolo de paz. Antes de descender la escalera, miré una última vez la luz girando sobre la oscuridad infinita. Sonreí, sabiendo que, incluso cuando yo durmiera, el faro seguiría encendido, velando por los barcos lejanos y por mis propios sueños. Si esta historia te ha acompañado hasta el sueño, te invito a suscribirte y quedarte conmigo en este rincón nocturno. Aquí encontrarás siempre cuentos suaves y calmados para descansar la mente. Que la luz del faro te guíe hacia un descanso profundo y sueños tranquilos.